Kandih khou hei tropical areas khou hei climate change le thingbang azuh hei swmut kei tabui zaeng khou ruina millions, millions tropical areas khou bam bammei mansei tuang livelihood, kaniw tuang puathuak ramei tei kaniw tuang panty azuh hei kabuna bam the. Kumna khou thay nimei ruina tropical areas khou samei thu kandih mazai khou bammei mansei nunc guay ti hei 23 degree south and north khou bammei mansei guay ta tabui kaw bo tabui ganv khou hei, bam area guay ta tabui kaw bo tabui ganv khou hei tropical areas twna kaw e. Thow thow cho tabui ganv khou India ni kazauh the, Africa kazauh the, heikumna South America ni kazauh the. Climate change khou hei ryanra riangmei ariumei tabui chwn twn cho tabui ganv khou hei urban areas khou the, city dai daihmei khou, town dai daihmei khou the. Kumna India city dai daihpui bam khou hei temperature kawmei hei tingkum tingkum khou hei geicuna bam e. Asa mak khou hei research thei rayna, ecological application tuang research thei rayna, climate change le thingbang hei ravkaimei tuang problem hei tabui khou effect sw bo, luizinna khou effect sw cho twmei tei kaniw hei study sw e. Bengaluru khou naimei luizinna tuang diversity hei kabu ni kabu mak cho twmei tei kaniw hei study sw tuang the. Kaniw ruina study swmei hei changmei re climate change guangpui ganv khou hei ramei tei thingbang hei gaybau kaipui ganv khou hei urban khou bammei tuang luizinna guay hei tabui sw, tabui thiak khou effect sw bo, tabui thiak khou kabiu gang bo twmei tei kaniw hei study sw e. Kaniw ruina study sw phang patmei akhat nai, mi kiu thu biodiversity hei, biodiversity zam ta khouringh khou ra azuh ai nai kaguayna nai kariu bammei ta biodiversity sa tuang e. Mei hei khou twn hei geimei na nai cho twbi ganv khou hei katina chumheipui bam khou geimei e tei. Changdai changpui bam khou hei biodiversity hei peyna rau e twna sa e. Research thei rayna akhat da ruina, research thei rayna temperature kawpui bam ramh mak ge samei ki thu changpui bam khou hei luizinna tuang history khou luizinna khou hei peyna kabiumei azuh guang e tu e. Heikumna luizinna kaniw hei kadui hei kakmei chance ni changpui bam khou hei peyna kak pak pak kak mak ge tei. Chang lang twmei thu kalam thu kaniw tuang kadui huap tui pu lang tabui zaeng khou ruina. Kumna research khou ruina sa ta de mi kiu thu changmei hei luizinna kaniw taktu tei ni peyna kabiu tu e, kaniw tuang taktu tei peyna danger sw e tei. Tiki thu khou hei angakmei akhat nai da re samei kiu thu luizinna gaanvsaekc thu thingbang raupui bam khou bam e tei. Thingbang geipui ganv khou hei kaniw tuang species hei peyna ravkai nimei tuang ni nai e tei. Thingbang hei makpui bam khou bammei tuang khouringh gaanvsaekc nai ta. Phuiriau khou bammei luizinna guay tui thingbang ringcloupui ganv khou ta kaniw tuang species hei mut puni twna sa e. Kaniw hei, kaniw tuang species hei thei ngam puni twna sa e. Kaniw tuang study thei ray ni de. Theikum ni study sw pat de. Thingbang hei kaguayna kandih kun padeih hei ring e tui tei species hei ching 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 maan puni twna se. Luizinna tuang species tei example sa khou ngai ruayna titariat paru kaniw hei ngauh khou bam mak ge na, kaniw hei phuiriau khou bam e. Heikum twmei thu chau kaniw nganv azauc tiu. Kaniw hei thingbang ringc kei ganv khou hei kaniw species mai ngam puni, species hei ching ching thei kei puni twna sa e na. Kumna luizinna gaanvsaekc thu thingbang raupui bam khou bam ni e twna sa e. Angakpui tuang akhat re. Kumna Bengaluru tuang university khou study swmei akhat da ruina thingbang hei gaypui bam khou hei species hei gayna chapat re twna ni sa e. Species samei thu luizinna ta sa tuang e. Kumna question hei than bam e author ruina samei kiu thu thingbang ringc gaypui ganv khou ta species gayna chapat puni tha. Ramei ki ta hei changmei hei tirau kaipui ganv khou hei, changmei hei tirau kaipui ganv khou temperature hei low swpui ganv khou hei luizinna tuang species ramei ki tei biodiversity hei gayna chapat puni tha. Answer is no. Thingbang ringc gay e tui tei khouringh azuh biodiversity hei peyna gay puni tha, khouringh azuh chapat puni tha. Ramei ki tei changmei tuang temperature hei low ti swpui ganv khou hei khouringh azuh hei chapat puni tha, species azuh chapat puni bo twpui ganv khou hei author thei rayna thu no. Kalam thu thingbang gaypui khou bamzi, thingbang gaypui bam khou bamzimei khouringh azuh nai e, phuiriau khou bammei tuang khouringh azuh nai e. Heikumna thingbang ringc gay e tui tei species azuh thei nimei tuang nai e. Thingbang ringc gay e tui tei khouringh azuh hei thei kei puni. Example sa khou chau kummei, rau kummei, heikumhmei khouringh thu thingbang gaypui bam khou bam mak ge. Heikumna tiger kaniw ni thingbang gay bam khou bam mak ge. Savanna tuang climate, grassland khou kummei bam tuang e. Grassland khou bammei khouringh tei thingbang khou bam mak ge. Kumna grassland mak e tei thingbang hei zu linglou bam sina khouringh azuh hei ching ching thei gay puni. Heikum twmei thu thingbang ringc gaymei hei solution tha, the biodiversity hei gay khang, khouringh khou ra gay khang no. City azuzu, town azuzu, mi town azuzu hei kabam kathuina hei thingbang ringc thau the, chahmei sarup tirau khang ruina rammei ki tei, nammei ki tei decoration kumna how gayna sw khang ruina city azuzu khou hei thingbang ringc thau the, kadai swna chahmei tirau khang ruina study tharayna, research tharayna, thingbang ringc gaymei ruina biodiversity hei improve sw mak ge. Samei ki thu khouringh khou ra gaymei sarup hei tinai mak ge. Heikumna scientific sw makmei tuang thingbang ringc, thingbang hei pang ringc ringc khang hei ta nuh mak ge. Scientifically swna study swna ringcna tuang de. Tabui thingbang ringc tu gay ni cho twmei tei study chap chan sw raumei nunc hei hei nunc guay ruina, expert nunc guay kazauhna thingbang hei ringc ni tuang de, selective swna tabui thingbang ringc nina, heikum makna pang pang ringclou khou ruina, invasive species, invasive tuang thingbang, invasive tuang thingbang samei thu thingbang khat ringclou pui ganv khou hei zu chai pat tuang si, hei zu chai patna thingbang baih baihmei tei ni swruaymei tuang thingbang. Example sa khou, sauhruai bang kummei, rammei tei kaikhum khou naimei, rammei ki tei kaidaeng kaidaeng khou naimei tuang thingbang, thingbang akhat ringclou pui ganv khou tei hei zu hei spread sw patna thingbang baih baihmei azuh tei swruay nuhmei tuang thingbang nunc guay tei invasive species hei, invasive species hei ringc ma lum kin azuh naina. Heikumna thingbang ringc kei pui ganv khou expert nunc tei concern swna ringc tuang de, hei tei study tharayna. Heikumna jacaranda samei thingbang hei India khou ringcnamei tuang thingbang e. Heikumna kapuang pungc pat pui ganv khou peyna how gay e, Indian subcontinent khou peyna tana bammei tuang e. Heikumna mi hei Indiamei tuang biodiversity, thingbang tuang species azuh, khouringh tuang species azuh hei swruay e twna sa e. Heikumna mansei tuang, mansei pumc ni peyna tii kabiu rou e twna sa e. Jacaranda samei Indiamei tuang cities khou ringcnamei tuang e. Kumna khou hei thay nimei akhat ruina Indian subcontinent samei thu tabui bui de cho twpui ganv khou hei Pakistan ta sa the, Pakistan the, kumna India ta the, Bangladesh ta the, kumna Nepal the, hei guay Bhutan, hei guay tei tabui kaw bo twpui ganv khou hei Indian subcontinent twna kaw e. Indian subcontinent khou hei peyna danger swmei tuang thingbang e. Hei hei exotic plant e. Heikumna ataw taw nai bammei hei Bangalore khou, Bangalore tuang city khou ringclou bammei hei 77% thu exotic plant de twna sa e, exotic tuang species de twna sa e. Exotic species samei thu Indiamei tuang raumei, kandiu raumei, meic kai ram lam khou ruina phungc guangna ringcloumei tei. Example sa khou nang lam khou nai bammei tuang thingbang ram makmei, u foreign tu rui phungc patna ringcloumei tuang thingbang thay khang e. Mei hei askandih khat rui phungc pat tuang e, gay e twna ringcloumei thingbang tei exotic species twna kaw e. Kumna Krishna Swamy ruina sa e, aniu Indiamei city hei native tuang grass ge nai, native samei thu India lingmei tuang nai bammei tuang grass, rammei tei herbs, mei tuang thingbang, rammei tei shrubs thingbang hei, rose thingbang kummei, tatmei tuang thingbang, perennial tuang thingbang, thingbang daidaimei ni azuh hei India khou kaling sw nai bammei tuang thingbang nunc guay tei kage nai, meic kai rummei thingbang, u foreign tu ruina phungc guangna ringcloumei tuang thingbang ram makmei hei. Mei hei kadai swna tabui khou, tabui twn khou kage nai tuang cho twpui ganv khou urban city khou ringcpui ganv khou kage nai riang e twna sa na. Kumna Indiamei tuang city tuang history, thingbang lingmei tuang history zauc khou, aniu hei taw Kaushik ruina expert committee nunc guay ruina samei kiu thu, thingbang ringc kei pui ganv khou tei hei aniu rey khou tei nang tuang city khou tabui thingbang thau bam bo twmei ta zaucna ringc mak tuina si pang pang ringc nuhmei na, meic kai ram tuang thingbang meic gay tuang thena lou guangna ringc riu twna sa na ni. Nang tuang city khou, nang kailuangc khou, nang tuang area khou, rammei tei mei tuang town khou ta kamei ganv khou rey khou ruina thau rey bammei tuang thingbang ta, hei thingbang ta kalun thayna nang tuang city khou ta ringc o hei na si. Mei tuang thingbang gaymei tei na u Burma tu ruina, u foreign tu ruina, u asan tu ruina patna ringclou riu hei di da. Nang tuang city khou nai bammei ling ta hei ta ling dat ro, heikummei tu tei gay e hei di da. Kumna example akhat sa pui ganv khou hei, Pune samei tuang city hei Western Ghat khou nai tuang e. India khou Ghat kanei nai, Western Ghat, rammei tei Eastern Ghat. Western Ghat hei, Western Ghat khou hei tabui thingbang thau bam cho, tabui tuang forest nai cho twpui ganv khou forest nai kana savanna samei nai tei. Kumna savanna sa pui ganv khou aniu thay namei ruina grassland, grassland kangmei. Grassland tu nam chang e, grassland ni nai, thingbang ni ganvsak nai. Ai picture di chalou puni, si hei zauc tu. Heikumna theidauh nai bammei tei kalingna hei tu kumna nai bam da kado, mei thek rap kasiam da ro hei di da. Kumna Gurudas Narkar ruina than e, mi kiu thu tabui thiak sw e tu tei, hei khou nai bammei tuang theidauh nai bammei tuang thiak lap lapna heikumna natural swna tinai da nuh puni cho twpui ganv khou e. Answer hei thu tabui cho twpui ganv khou e, grassland tinai na re, plus hei wetlands hei tinai nina re. Afforestation samei thu thingbang ringhmei na nuh mak ge hei di da. Thingbang ringhmei plus grassland plus heikumna wetland plus. Wetland tu tei aniu thay the. Grassland tu tei aniu thay the, picture kumna how the sa bam guang sina. Kumna thingbang ring kaimei na nuh mak ge, thingbang pang ding ding diu katun ta, ai thingbang ring tuina kumna pang tha tha kai pui ganv khou e. Mei peyna danger sw de hei di da. Kumna natural beauty kum biodiversity e peyna thuina tinai di khou tu tei thingbang ringhmei oi zauc zaucna ling o, plus wetland tinai o, plus grassland tinai o. Heikumna theidauh tuang tabui thiak thingbang thau bam cho history khou, theidauh rei thau rey bammei thingbang tabui bui thau rey bam cho twmei tei ni thayna ring o. Kumna aniu thay nimei ruina thingbang ringhmei le or ecological balance le mansei le peyna relation naina si samei kiu thu, lungcsi lungcsamei nunc guay hei thingbang rau kai khou ruina mansei azuh e kabiu e. Kumna biodiversity conservation tabui thiak sw ni cho twpui ganv khou hei mansei khang kage naimei di kan ringna mansei kage naimei thiak samei thu heat reduce sw nai tei heat reduce sw ramei tei heikumhmei thingbang kage nai tei heikumhmei thingbang ring twna sw nina re, tun tei blind khou sw nuh mak ge hei de. Heikumna Krishna Swamy ruina samei hei last khou tabui thiak swna urban heat hei tabui swna reduce sw nina cho twpui ganv khou number one khou thu, thingbang hei ring kai nina the, heikumna wetland ning se nai nina re, heikumna individual tuang garden ni heikumna se nai o, grassland ning se nai o, hei guayna kariu pui ganv khou hei effective sw puni, biodiversity ni peyna conserve sw puni hei ti kamei rui samei hei. Heikumna last khou hei tabui cho twpui ganv khou hei, last khou advice khou tabui cho twpui ganv khou atuang advice namei author tuang advice de mi kiu thu, city hei town radaihmei hei green spaces hei daihmei nai ni tuang de sa tuang e. Green spaces samei thu, green spaces samei thu forest kummei, grassland kummei ramei tei tabui ni hei guay tabui kau bo twpui ganv khou green spaces hei mei hei city akhat khat khou thu compulsory hei lou ni tuang de hei the. Guayna thingku de zaucloumei khang tei.